¿Recuerdas cuando los nombres tenían alma? Cuando uno solo bastaba para contar una vida, una época o hasta la historia de un pueblo entero. En México hubo nombres que nacieron del fervor, del trabajo y de la fe. Nombres que hoy ya no se escuchan, pero que alguna vez resonaron en escuelas, plazas y canciones. En este viaje vas a descubrir 30 nombres raros mexicanos que desaparecieron. Nombres que guardan la memoria de generaciones enteras. Quédate hasta el final, porque el último esconde una historia que casi nadie recuerda y que quizá te haga sentir que el pasado sigue vivo en cada palabra. Gumaro. Durante gran parte del siglo XX, el nombre Gumaro fue bastante común en estados como Veracruz, Puebla y Oaxaca. Su origen es germánico, significa hombre de guerra o luchador. En México se popularizó gracias a la devoción a San Gumaro de Lier, un santo venerado en la época colonial. Muchos hombres nacidos entre 1930 y 1960 llevaron este nombre, asociado con firmeza y carácter. Sin embargo, en los últimos censos del INEGI, menos del 0.01% de los registros de nacimientos incluyen el nombre Gumaro, lo que lo coloca prácticamente en extinción. Aún así, sobrevive en algunos pueblos del sur, donde los viejos todavía se presentan con orgullo. Soy Don Gumaro, para servirle. Eustolia. Eustolia era un nombre muy común entre mujeres nacidas antes de 1950. Tiene raíces griegas y significa buena orden o la que pone armonía. En México se difundió por influencia religiosa. Santa Eustolia de Tesalónica era venerada en comunidades católicas del siglo XIX, y muchas niñas recibían ese nombre en su honor. Era habitual escucharlo en pueblos de Zacatecas, Guanajuato o San Luis Potosí. Hoy, los registros civiles muestran que Eustolia ha desaparecido por completo entre las generaciones nacidas después del 2000. El nombre se asocia con un México rural, devoto y profundamente familiar, donde las abuelas todavía firmaban cartas como «Tu mamá, Eustolia». Prisciliano. De raíces latinas, Priscilianus significa antiguo o venerable. El nombre se popularizó en México durante la época porfiriana, cuando se retomaban nombres clásicos europeos por su elegancia. En el Bajío y el norte del país, Prisciliano se usó mucho entre los años 1920 y 1950. Incluso existe el municipio de San Prisciliano, en Zacatecas, nombrado en honor a un agricultor local. Con el paso del tiempo, su tono solemne y religioso lo volvió anticuado. Hoy es casi imposible encontrar un niño llamado Prisciliano. Sin embargo, aún vive en los registros parroquiales y en alguna que otra lápida con letras doradas en los panteones de provincia. Porfiria. Este nombre femenino tiene una historia fascinante. Deriva del griego porfirios, que significa color púrpura. Se volvió popular en México durante el gobierno de Porfirio Díaz, entre 1876 y 1911. Muchas familias lo usaban como homenaje al presidente o a la época de progreso que representaba. Así nacieron cientos de porfirias y porfirios en el Porfiriato, sobre todo en Oaxaca, Puebla y el Distrito Federal. Con la Revolución Mexicana y la caída del régimen, el nombre perdió prestigio. Nadie quería bautizar a sus hijos con un nombre asociado a un gobierno autoritario. Desde entonces, Porfiria desapareció casi por completo, y su última generación registrada masivamente fue la de los años 1940. Hoy suena a otro tiempo, a fotos en sepia y a mujeres que usaban trenzas largas y rebozo. Filemón, uno de los nombres masculinos más antiguos en la tradición mexicana. De origen griego, significa amable o el que muestra afecto. En México se hizo conocido por la influencia bíblica, la epístola a Filemón en el Nuevo Testamento, y más tarde por su uso en historietas populares como Filemón y su burra, publicadas en los años 60. En zonas rurales de Jalisco y Michoacán era común escuchar Don Filemón, el del molino.
Hoy el nombre ha desaparecido de los registros modernos y suele evocar una época campirana y sencilla. A pesar de eso, conserva un aire cálido y familiar, el de esos hombres que se levantaban antes del amanecer y saludaban con sombrero en mano. Engracia. Engracia proviene del latín gratia, la que tiene gracia o favor divino. Su origen se remonta a Santa Engracia de Zaragoza, mártir del siglo IV. En México se volvió un nombre muy común entre mujeres devotas, sobre todo en comunidades católicas del Bajío y del norte. Durante los años 1930 y 1940, Engracia era sinónimo de virtud y respeto. Con el cambio generacional, las nuevas modas trajeron nombres más cortos y modernos. Lupita, Tere, Maribel. Así, Engracia quedó relegado al recuerdo. Hoy apenas se registran unos pocos casos en pueblos de Durango o Sonora. Ciriaco. Ciriaco fue uno de los nombres más populares en los registros civiles del siglo XIX. Su origen es griego. Kyriakos, el del Señor. En México, era muy usado por tradición religiosa. Existía devoción a San Ciriaco mártir, patrono de los trabajadores del campo. Los campesinos y artesanos lo adoptaron como símbolo de fe y fuerza. Durante la Revolución Mexicana, muchos combatientes llevaban ese nombre y aparecen en listas del Archivo General de la Nación. Hoy, el nombre Ciriaco ha desaparecido casi por completo de los registros nacionales, sobreviviendo solo como apellido. En los pueblos, todavía puede escucharse alguna historia que empieza con «Mi abuelo, Ciriaco, fue soldado». Domitila. El nombre Domitila fue sinónimo de mujeres fuertes y de carácter. Proviene del latín domitilla, que significa la que doma o la que controla. En México se volvió popular en la época revolucionaria, cuando muchas mujeres nacían en honor a Santa Flavia Domitila, una mártir romana cuya devoción llegó con los frailes franciscanos. Durante las primeras décadas del siglo XX, era habitual encontrar en los pueblos a doña Domitila, dueña de una fonda, una tienda o una casa de huéspedes. Incluso hubo una figura popular, Domitila de la Sierra, una mujer oaxaqueña que apoyó a las tropas zapatistas llevando alimentos y medicinas. Hoy, el nombre ha caído completamente en desuso. Entre 2010 y 2020, no se registró ningún nacimiento con ese nombre, según el INEGI. Aún así, cada que se escucha, evoca esa imagen de mujeres de carácter, de manos curtidas y corazón firme. Tiburcio. Hubo un tiempo en que Tiburcio sonaba con respeto. Era un nombre que llevaba peso, fuerza y un aire de autoridad. Su origen es latino y significa hombre que pertenece al río Tíber. En el México del siglo XIX, el nombre se difundió gracias a San Tiburcio mártir, venerado especialmente en el Bajío. Durante la Revolución, algunos hombres lo usaban como nombre de guerra. El más conocido fue Tiburcio Vázquez, un bandolero californiano de origen mexicano, famoso en los relatos fronterizos del siglo XIX. Para mediados del siglo XX, Tiburcio se volvió un nombre rural, común entre agricultores y arrieros. Pero las generaciones siguientes lo dejaron atrás por considerarlo pesado o antiguo. Hoy, en los registros civiles, el nombre apenas sobrevive en zonas rurales de Hidalgo o San Luis Potosí. Teófila. De origen griego, Teófilos significa la que ama a Dios. En México, Teófila fue muy común durante el Porfiriato y las primeras décadas del siglo XX, cuando las familias católicas solían elegir nombres con significados religiosos. Era frecuente escuchar en los pueblos frases como «La señora Teófila hace los mejores tamales del barrio». Muchas mujeres con ese nombre eran reconocidas por su fe, su dedicación familiar y su participación en las festividades patronales. Con el paso del tiempo, nombres más modernos como Teresa, Verónica o Claudia desplazaron a Teófila y hoy casi nadie lo usa. En algunos pueblos de Tlaxcala o Chiapas aún sobrevive entre mujeres mayores, que lo portan con una elegancia discreta.
Melitón. Melitón es un nombre que respira historia. Su origen griego, melitón, significa dulce como la miel. En México, se volvió famoso por el personaje histórico Melitón Lozoya, cómplice en el asesinato del general Álvaro Obregón en 1928. Después de ese suceso, el nombre cayó en desuso rápidamente. Antes de eso, sin embargo, era muy común en el norte y centro del país, especialmente entre los años 1880 y 1920. Se consideraba un nombre elegante y piadoso. Incluso el santoral católico recuerda a San Melitón de Sardes, obispo del siglo II. Hoy, Melitón ha desaparecido casi por completo. El INEGI solo registra algunos hombres mayores con ese nombre, principalmente en Chihuahua y Coahuila. A pesar de su olvido, Melitón representa esa época en la que los nombres eran tan únicos que parecían tener historia propia. Cleofas. El nombre Cleofas tiene un aire bíblico y antiguo. Aparece en los evangelios como uno de los discípulos que presenció la crucifixión. En México, fue muy popular en comunidades religiosas entre los siglos XIX y XX. Durante mucho tiempo, tanto hombres como mujeres llevaron versiones de este nombre, Cleofas o Cleofe. Era común escuchar a Don Cleofas en los pueblos de Puebla o Guerrero, siempre asociado con respeto y sabiduría. Incluso algunos curanderos y parteros del siglo pasado eran conocidos con ese nombre, lo que le dio un toque místico. Hoy, el nombre ha desaparecido casi por completo, salvo en los archivos eclesiásticos. Pero cada que alguien lo menciona, resuena como eco de un México profundamente creyente, donde los nombres eran también oraciones. Sinforosa. Un nombre que hoy suena a leyenda, pero que fue muy real y común en la primera mitad del siglo XX. De origen griego, significa la que lleva armonía. En México, Sinforosa se popularizó por Santa Sinforosa de Roma, mártir venerada por las órdenes franciscanas. En los pueblos del centro, era símbolo de respeto y maternidad. Doña Sinforosa era una figura recurrente en las comunidades. Mujer sabia, religiosa, protectora. El nombre también aparece en registros escolares y censos de los años 40, pero desde entonces ha desaparecido completamente. Hoy, escuchar Sinforosa es como abrir una ventana a otro tiempo, donde las mujeres llevaban nombres largos y poéticos, con significado y fuerza. Epigmenio. El nombre Epigmenio tiene raíces griegas. Significa el que actúa con empeño. En México tiene un fuerte valor histórico, pues lo llevó Epigmenio González, insurgente queretano que participó en la conspiración de 1810 junto a Hidalgo y Allende. Durante todo el siglo XIX, fue un nombre muy común en el centro del país, especialmente en Querétaro y Guanajuato. Sin embargo, con el paso del tiempo y la llegada de nombres modernos, Epigmenio fue desapareciendo. Aún así, el nombre conserva un aire heroico y nacionalista. Quienes lo llevaban solían ser hombres firmes y trabajadores. Hoy, solo algunos adultos mayores lo conservan, recordando sin saberlo una de las raíces más patrióticas de la historia mexicana. Aniceto. De origen griego, aniquetos significa invencible. En México se volvió común entre 1900 y 1950, cuando los padres buscaban nombres con significado positivo y espiritual. En comunidades rurales de Michoacán y Guerrero, Aniceto era sinónimo de respeto. Muchos maestros, músicos y campesinos llevaban ese nombre. También existe una figura histórica destacada, Aniceto Ortega de Villar, médico y compositor mexicano del siglo XIX, autor de la ópera Guatimotzin. Su fama ayudó a popularizar el nombre durante varias décadas. Hoy, Aniceto apenas aparece en los registros modernos. Suena a una época de radios de bulbos, sombreros de palma y ferias de pueblo. Y aunque ya no se use, lleva dentro la fuerza de su significado, invencible, como la memoria de aquellos que lo portaron.
Edelmira. Edelmira fue un nombre muy común en el México de mediados del siglo XX, especialmente entre 1930 y 1960. Su origen es germánico y significa mujer noble y famosa. En los pueblos y barrios, Doña Edelmira era símbolo de respeto. Mujeres trabajadoras, comadronas o maestras rurales que formaban parte de la vida cotidiana. En Yucatán y Chiapas fue particularmente popular, influenciado por la educación católica y los internados femeninos. Con el paso del tiempo, fue sustituido por nombres más cortos y modernos como Elvira, Mirna o Irma, y quedó en el recuerdo. Hoy, en los registros de nacimiento de la RENAPO, apenas hay casos aislados de niñas con ese nombre. Serapio. Un nombre fuerte, con un tono solemne que fue muy común en el campo mexicano. De origen hebreo-latino, Serapio significa dedicado al dios Serapis, un nombre adoptado por los primeros cristianos. En México, fue popular entre 1880 y 1940, especialmente en comunidades de Tlaxcala, Puebla y Morelos. El nombre se asocia a San Serapio Mártir, cuya devoción llegó a México con los dominicos en el siglo XVI. Durante el Porfiriato, era típico entre campesinos y herreros. Don Serapio, el del taller. Hoy, suena a otro siglo, a un México de tranvías, ferias patronales y sombreros de palma. Basilisa. De los nombres femeninos más antiguos y devotos que tuvo México. Basilisa proviene del griego basileus, reina. Se popularizó por Santa Basilisa y San Celso, mártires cristianos venerados en la colonia. Durante los años 1900 a 1940, fue un nombre muy presente en los registros eclesiásticos del centro del país. Muchas mujeres campesinas, rezadoras o parteras lo llevaban. Doña Basilisa era una figura típica, bondadosa, respetada, siempre acompañada de un rosario. En los años 80, el nombre desapareció casi por completo. Hoy sobrevive apenas en historias familiares contadas por nietos que recuerdan con cariño a la abuela Basilisa. Macario. Macario es uno de esos nombres que quedaron grabados en la cultura mexicana gracias al cine. Proviene del griego Makarios, que significa afortunado o bendito. Fue un nombre muy común en el México rural entre 1910 y 1970. Su auge se reforzó con la icónica película Macario en 1960, protagonizada por Ignacio López Tarso, basada en el cuento de Beth Traven. El personaje campesino, humilde y soñador, representó al México profundo, a la fe y la pobreza de la época. Después de esa década, el nombre empezó a desaparecer, quizá porque se asoció tanto con el personaje fílmico, que dejó de usarse para las nuevas generaciones. Hoy, decir Macario es recordar no solo un nombre, sino una historia que forma parte del imaginario mexicano. Leocadia, nombre de origen griego que significa brillante o resplandeciente. En México se usó mucho entre finales del siglo XIX y principios del XX, especialmente entre mujeres de comunidades religiosas o familias tradicionales. Era una forma de rendir honor a Santa Leocadia de Toledo, mártir española cuya devoción llegó con los misioneros franciscanos. En los censos de 1940 del INEGI, aparecen más de 4,000 mujeres con este nombre. Hoy, prácticamente ha desaparecido. Escuchar Leocadia es volver a los tiempos de los retratos en blanco y negro, los bailes de danzón y las cartas escritas a mano. Crescencio. De origen latino significa el que crece o el que florece. Fue un nombre masculino muy usado en comunidades rurales durante el siglo XIX y la primera mitad del XX. En los pueblos de Puebla, Veracruz o Nayarit, Don Crescencio era sinónimo de autoridad y respeto, casi siempre vinculado a maestros, sacerdotes o comerciantes. La devoción a San Crescencio mártir, celebrada cada 14 de septiembre, influyó en su popularidad. El nombre también aparece en corridos antiguos, donde se menciona a Crescencio,
el valiente del Bajío. Hoy ha caído completamente en desuso. Apenas unos cuantos hombres mayores lo conservan. Petronila. Petronila era uno de los nombres más tiernos y populares entre las mujeres mexicanas del siglo pasado. Proviene del latín Petronilla, diminutivo de Pedro, y significa piedrecita. Su origen es religioso. Santa Petronila, considerada la hija espiritual de San Pedro. Durante los años 1920 y 50, fue muy frecuente en Michoacán, Zacatecas y Guanajuato. Las abuelas Petronilas eran las encargadas de reunir a la familia en las fiestas patronales y preparar los guisos tradicionales. El nombre aparece en canciones rancheras y poemas antiguos como símbolo de ternura y sencillez. Hoy, prácticamente ha desaparecido de los registros modernos, aunque algunos lo mantienen como segundo nombre. Gervasio. El nombre Gervasio tiene raíces latinas y significa el fuerte o el honorable. En México, fue popular entre 1880 y 40, especialmente en comunidades campesinas. Su uso se extendió gracias a la devoción a San Gervasio, uno de los santos patronos venerados en Yucatán. De hecho, la iglesia principal de Valladolid lleva su nombre. En el habla popular, Don Gervasio representaba al hombre sabio, de pueblo, el que daba consejo y guardaba historias. Con el tiempo, el nombre desapareció y hoy sobrevive solo en topónimos. Es uno de esos nombres que, al pronunciarlo, suena a respeto y nostalgia por un México que ya se fue. Ermelinda. El nombre Ermelinda tiene un sonido dulce, pero su historia es fuerte. Proviene del germánico Ermlind, que significa protectora del pueblo. En México fue muy común entre 1930 y 70, especialmente en el norte del país. Era un nombre que evocaba respeto y cariño. Doña Ermelinda, la que curaba con hierbas, decían en muchos pueblos. Además, se asoció con personajes femeninos del cine mexicano y de las radionovelas de los 50, donde Ermelinda era casi sinónimo de madre amorosa. Con los años, el nombre cayó en desuso y hoy sobrevive en la memoria colectiva gracias al personaje popular de la comedia de los 80, Ermelinda Linda, una bruja buena interpretada por Evita Muñoz Chachita. Ese personaje terminó por sellar su destino. De nombre respetable, pasó a ser un recuerdo entrañable y algo cómico. Rosendo. Rosendo proviene del latín rodens, aquel que viene de Rodas, o el que florece. En México, fue un nombre común en los primeros registros civiles de finales del siglo XIX y principios del XX. Su auge se debió a la devoción a San Rosendo, obispo de Galicia, cuya imagen fue traída por frailes españoles. El nombre se mantuvo vigente hasta los años 70, sobre todo en zonas rurales del centro del país. Don Rosendo era el típico hombre sabio, de voz pausada, que daba consejos en la plaza del pueblo. Hoy suena a otro tiempo, a un México de ferias patronales y caminatas al templo. Fidencia, un nombre que simbolizaba confianza y fe. Fidencia proviene del latín fides, fe o confianza. Durante los años 1920 y 50, fue habitual en niñas de familias católicas del sur de México. El nombre se asoció a la niña Fidencia, una curandera de Nuevo León, nacida en 1898, considerada santa por muchos creyentes populares. Gracias a ella, Fidencia se volvió símbolo de esperanza y espiritualidad. Pero con el paso de las décadas, el nombre se fue apagando. Las nuevas generaciones optaron por variantes modernas como Fidelia o Fernanda. Hoy, Fidencia es casi un mito, pero conserva la fuerza de su origen, la fe sencilla del pueblo mexicano. Casimiro. El nombre Casimiro proviene del eslavo Kazimierz, que significa el que lleva la paz. En México fue bastante común entre 1900 y 1950, sobre todo en estados del Bajío. Don Casimiro era casi una figura obligada en los pueblos, el zapatero, el herrero o el dueño del billar.
También aparece en la música popular mexicana. El corrido Casimiro el Valiente se cantaba en fiestas del norte en los años 40. Sin embargo, a partir de los 70, el nombre desapareció casi por completo, sustituido por nombres más urbanos. Hoy, escuchar Casimiro remite a esas generaciones que trabajaban desde jóvenes, vestían sombrero y hablaban con frases llenas de refranes. Eleuteria. Pocas veces un nombre ha tenido tanto peso simbólico. Eleuteria proviene del griego eleuteros, que significa libre. En México se volvió popular tras la Revolución, entre mujeres nacidas entre 1910 y 1930. Era un nombre con carga política y espiritual, asociado con la libertad y la nueva era posrevolucionaria. En los pueblos del centro era común encontrar a mujeres llamadas así, sobre todo maestras rurales o parteras. Doña Eleuteria era sinónimo de dignidad, de mujer trabajadora y libre. Hoy ha desaparecido casi por completo, pero su significado sigue siendo poderoso. Libre por nombre y por esencia. Bartolo. Bartolo o Bartolomé proviene del arameo y significa hijo del labrador. Durante décadas fue muy usado en el México rural, especialmente entre los años 1920 y 1960. Era el nombre de los hombres trabajadores, de los que salían al campo antes del amanecer. También fue un nombre cómico y entrañable gracias a la canción infantil Bartolo tenía una flauta, que se cantaba en escuelas primarias y ferias. Por eso, muchos lo recuerdan con cariño, aunque el nombre como tal cayó en desuso desde los años 80. Hoy, apenas se escucha como apodo cariñoso o como parte de historias familiares. Justina. Cerramos con un nombre que fue sinónimo de rectitud y fe. Justina. Proviene del latín justus, justa o recta. En México fue muy común entre 1930 y 1960. Especialmente en comunidades rurales del sur. Muchas mujeres mayores llevan todavía ese nombre, herencia de madres y abuelas profundamente creyentes. Justina se asocia a la virtud y la honestidad. Era frecuente escuchar, la tía Justina no faltaba a misa, o la maestra Justina enseñó a leer a todo el barrio. Hoy suena a un México que educaba con valores sencillos, donde los nombres eran reflejo del carácter. Si has llegado hasta aquí, seguro recuerdas que al inicio te hablé de un nombre muy especial, uno que guarda una historia que pocos conocen. Ese nombre es Doroteo. Durante el siglo XIX fue común en comunidades rurales del centro de México. Su raíz griega significa regalo de Dios, y durante mucho tiempo fue símbolo de esperanza y gratitud. Muchos hombres nacían con ese nombre en honor a sus abuelos o a algún santo protector. Con los años fue desapareciendo, pero su legado quedó grabado en la historia. Doroteo Arango fue el verdadero nombre de Pancho Villa, figura que cambió el rumbo del país. Por eso, cuando escuchas Doroteo, no solo recuerdas un nombre antiguo, recuerdas también la fuerza de todo un pueblo. Cuéntanos en los comentarios. ¿Conociste a alguien con alguno de estos nombres? Y no olvides suscribirte y activar la campanita, porque cada día rescatamos un pedacito del México que llevamos en el corazón.